Minggu Rogate, si ertina ertotolah. I bas buena perbeben geluh i doni enda, megati kal erbahan manusia mbiar, kote, dingen eraru ate. Tuhu, labo manusia ngasup mulahi bana i bas buena perbeben geluh. E maka, arah kebaktin enda, ate Dibata nuduhken maka Ia me temanta arih arah pertoton. Gelah lit pengarapen ras gegehta ngalaken perbeben geluh. Mari dage kita ngadap man Dibata si jadi temanta arih, si mereken serpang pulah i bas kita ndalani perbeben kegeluhenta. Mari sipuji Tuhan, rende kita arah Kitab Ende-endenta nomor 221 ayat 1 ras 2. I bas gelar Dibata Bapa, ingan guna nehken pertoton, i bas gelar Yesus Kristus, si ngajari kita ertoto, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si ertoto man gunanta raduken ras kerina tendinta. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhan Yesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. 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 Tapi adi ertoto atendu, bengketlah ku bas kamarndu, eruk pintun, jenari ertotolah man Dibata si la iidah e. Dibata si ngidah perbahanenndu e mereken upah man bandu. Erpalasken Kata Dibata enda, mari sipuji Ia alu ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 365 ayat 1 ras 4. Dibata mereken diriNa jadi inganta nehken pertoton. Ia setia jadi inganta ngampeken keguluten ukur. IangkaNa sora pusuhta, gia la siangka nangkeli perbeben geluh. Ia si mulahi bangsaNa i bas kepiceten ras kebiaren nari, dingen iteguNa pusuh si kote kempak keriahen. Kukataken bujur man baNdu, Tuhan, Kam kap inganku cicil, ingan pusuhku nuri-nuri, ingan tendiku pekesahken. Nginget perbahanen Dibata si mehuli, pujilah Ia erkiteken kiniulinNa, arah ende-endenta nomor 395. Pertoton, e me inganta nuriken isi pusuhta man Tuhan. Pertoton, e me inganta mpeseh sura-sura geluhta man Dibata. Pertoton, e me inganta nginget kerina kalak si ikelengi kita, rikut ras kerina jelma si jadi temanta pekena-kena doni enda. Mari dage turiken man Dibata kerna kearun ateta, sura-suranta, bage pe sura-sura si mehuli nandangi temanta manusia. Mari dage sipepaguhi pertotonta arah ende-endenta nomor 176. Turang ras senina, Guna mpepaguhi pengarapenta i bas Tuhan, dengkehken dage Kata Dibata kerna pertoton. Ertotolah kita man baNa, sebab Ia ndeher ras kita. ItimaiNa kita katawari pe, janah italangina pinggelNa guna megiken pemindonta. Keleng ateNa man banta, icidahkenNa keleng ateNa dingen perpadanenNa man banta rasa lalap. Meriah ukurta, Dibata tetap ertima nandangi pertoton anak-anakNa. E maka genduari sicidahken keriahen ukurta, dingen ngataken bujur man Dibata arah ende-enden pujinta nomor 423 ayat 1 ras 3. Si bengketi ku bas pengogen Kata Dibata bagin si pemena, ibuat i bas Injil Lukas bindu 18 ayat 1 seh 8. Mari sioge secara responsoria. Ibenaken kami ayat ganjil ras kam perpulungen ayat genap, ras i bas ayat si pewaluhken radu ras kita ngogekenca. Lukas 18 ayat 1 seh 8. Sibenaken. Perumpaman diberu si enggo mbalu ras hakim. Kenca bage, guna ngajari ajar-ajar gelah ia ertoto rusur maka ola peltep pengarapenna, ituriken Jesus perumpamanna enda nina, "I bas sada kuta lit me sekalak hakim si la erkepalahen man Dibata, dingen la erkeleng ate man manusia. Lit ka pe i bas kuta e sekalak diberu enggo mbalu. Ia rusur reh ndahi hakim e janah nina, 'Sampati min aku i bas perkarangku nandangi imbangku.' Ndekah la nggit hakim e, tapi dungna nina i bas ukurna, 'Aminna gia aku la erkemalangen man Dibata, dingen la erkeleng ate man manusia. Tapi perbahan rusur aku igangguna, kupejori gia perkarana e, gelah olanai ia reh rusur dingen dungna iraukina ayongku.' Iterusken Tuhan nina, "Begindu kai si enggo ikataken hakim si la bujur e? Makin ibegiken Dibata nge kalak pilihenNa si erlebuh suari ras berngi, mindo penampat man baNa? Melawen kin Ia nampati kalak pilihenNa? Kukataken pe man bandu, pedas nge iberekenNa keadilen man kalak si mindo man baNa. Tapi asum reh pagi Anak Manusia si isuruh Dibata, lit nge pagi idapetina kalak si erkiniteken i doni enda?" Seh i jenda. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. Haleluya. Mari ras kita ertoto. Ersikap kami megiken KataNdu, Tuhan, sebab KataNdu ngenca tahan rasa lalap seh rasa lalap, dingen ngasup mpekeke ukur kalak si nggit nipatisa suari ras berngi. Kuasa Kesah Si Badia si mpengasup kami ngangkai Kata Tuhan, dingen kuasa Kesah Si Badia pe si mpengasup kemahenNdu guna nurikenca. I bas gelar Tuhan Yesus Kristus ngerana dage Kam. Amin. Kata Dibata si seh man banta uputen pengogen ndai ibuat i bas 1 Kronika bindu 17 ayat 16 seh 27. Iogeken kami man banta kerinana 1 Kronika 17 ayat 16 seh 27. Bagenda Kata Dibata. Daud ertoto ngataken bujur man Dibata. Kenca bage lawes Raja Daud ku Kemah Perjumpan, kundul ia i je ertoto nina, "O Tuhan Dibata, aku ras keluargangku la metunggung ngaloken kai si enggo ibahanNdu man bangku. Tapi genduari tole denga ka ateku iberekenNdu, o Tuhan Dibata. Kam erbahan padan kerna kesusurenku i bas tahun-tahun si nandangi reh. Janah Kam, o Tuhan Dibata, perbahanenNdu man bangku enggo bali ras man kalak si mbelin. Kai denga banci kukataken man baNdu? Itandaindu nge ngenca aku, tapi bage gia ipemagaNdu aku suruh-suruhenNdu. Peraturenndu dingen sura-suraNdu kam erbahan si kerina man bangku, janah ncidahken kinihaganku i bas paksa si nandangi reh. O Tuhan, la lit ise pe bagi Kam, gelgel nari pe enggo me meteh kami maka Kam ngenca Dibata. La lit bangsa si deban si seri ras Israel, si ipulahiNdu i bas perbudaken nari, lako jadiken ia jadi bangsaNdu jine. Arah perbahanen si mbelin ras mejin si ilakokenndu man bana, mahanca i japa pe Kam terberita i belang-belang doni enda. IpulahiNdu bangsaNdu i Mesir nari, jenari ipelawesNdu bangsa-bangsa si deban sanga bangsaNdu reh nciatisa. Enggo ibahanNdu Israel jadi bangsaNdu seh rasa lalap, janah Kam Tuhan jadi Dibatana. E maka genduari, o Tuhan Dibata, sehkenlah rasa lalap kerina perpadanen si enggo ibahanNdu kerna aku ras kerna kesusurenku, janah lakokenlah si enggo ikatakenndu. GelarNdu si mbelin la banci la terberita, janah rasa lalap bangsa-bangsa ngataken, 'Tuhan si Mada Kuasa e me Dibata Israel.' Janah ipetepNdu kinirajanku i bas sinusurku seh rasa lalap. Pang aku notoken pertotonku enda man baNdu, o Dibatangku, sebab enggo ipetangkasNdu kerina man bangku suruh-suruhenNdu, janah enggo ikatakenndu man bangku maka Kam erbahan kesusurenku jadi raja. O Tuhan, Kam kap Dibata, janah enggo ibahanNdu padan si mbelin man bangku. Mindo aku bandu, pasu-pasulah kesusurenku, maka terus ia ermeriah ukur i bas kiniulinndu. O Tuhan, Kam enggo masu-masu ia, e maka pasu-pasuNdu e tetap tading i bas ia rasa lalap. Seh i jenda. Kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, minggu enda si megeti Minggu Rogate, Minggu Ertoto. Lukas 11 ayat 1 seh 2, bagenda nina, Sekali jadi, ertoto Jesus i bas sada ingan. Kenca dung ia ertoto, nina sekalak ajar-ajarNa, "O Tuhan, ajari min kami ertoto bagi Johanes ngajari ajar-ajarna." Ngaloi Jesus man ajar-ajarNa nina, "Adi ertoto kam, nindulah." IterangkenNa me kerna pertoton Tuhan. Kekelengen ni Tuhanta Jesus Kristus. Jesus mereken penjelasen uga arusna kita ertoto. Uga hubungenta ras Tuhan, uga hubungenta ras sapih-sapih manusia, uga kecibalta i bas doni enda, kerina terangkum i bas pertoton Tuhan. Adi isungkun kita, Ise nge kita enda enggo lulus i bas ertoto? Ya. Ise nge si enggo ndatken sertifikat kerna ertoto? Ertoto labo pernah lit tamatna. E maka bali ras penungkunen ajar-ajar man Yesus, "Ajari min kami guna ertoto." Seh kita pagi nadingken doni enda, i bas kita ertoto enda la lit si tamat. Iga uga kita erlajar i bas Tuhan, gelah kita banci ertoto alu payo. Mengetahui sesuatu, tanyalah pada pakarnya. Pakar ertoto enda sada ngenca, e me kap Tuhan Yesus. Jadi erlajar kita arah 1 Kronika 17 ayat 16 seh 27. Enda sada bagin perenungen man banta uga kita banci ertoto. Ituriken i bas teks enda, kerna Daud ertoto man Tuhan. Ituriken uga kerembakenna ras Dibata, uga ia ngataken bujur man Dibata, sebab enda ndai judul i bas teks enda. Turi-turin i bas teks enda ilatar belakangi kerna pemindon Raja Daud guna erbahan rumah pertoton, ingan peti perpadanen. Peti perpadanen sedekah enda itamaken i bas kemah, kemah perjumpan. Adi kemah enda la permanen. Jadi menurut Daud, lanai layak kemah ingan peti perpadanen. Peti perpadanen enda nuriken kerna tanda kehadiren Dibata. Jadi i bas sura-surana si mehuli enda, enda me atena isehkenna man Dibata. Tapi ternyata, i bas 1 Kronika 17 ayat 4, bagenda nina, "To peseh katangku man suruh-suruhenku Daud." Dibata mereken sada persinget man Daud, "Labo kam kalakna si majekken rumah pertoton man inganku." I bas ayat 11 nina, "Kenca kam mate jenari ikuburken ras nini-ninindu, Kubahan sekalak i bas anakndu si dilaki nari jadi raja, janah Aku erbahanca kerajanndu tetap paguh." Nah, cataten i jenda i bas ayat 4 bage pe ayat 11, kepeken Dibata mpercayaken bangun rumah pertoton la, tapi i bas anak Daud. Ya, i bas anak Daud. Jadi tupung megi jawapen Dibata arah Nabi Natan, Daud labo bersikap merawa ntah pe ia keberaten sebab ia sebagai penguasa, tapi i je ia mperembakken dirina ras Tuhan. Daud ertoto ras ia ngataken bujur man Tuhan. Jadi lit piga-piga cataten i jenda si banci sipelajari. Si pertama lebe, pemindon la isehken Dibata, Daud ertoto ras ngataken bujur. Nah, cataten si pertama enda, biasana adi kita mindo, la isehi, labo kita ngataken bujur. Ya. Tapi beda ras Daud. Ayat 16 seh 17. Kenca bage lawes Raja Daud ku kemah perjumpan, kundul ia i je ertoto nina, "O Tuhan Dibata, aku ras keluargangku la metunggung ngaloken kai si enggo ibahanNdu man bangku, tapi genduari tole denga atendu iberekenNdu, o Tuhan Dibata. Kam erbahan padan kerna kesusurenku i bas tahun-tahun si nandangi reh, janah Kam, o Tuhan Dibata, perbahanenNdu man bangku enggo bali ras man kalak si mbelin." Menarik, Daud i jenda labo ia iri hati nandangi kepercayan Tuhan la man bana tapi man anakna guna mbangun rumah pertoton. Ya. I bas kiniteruken ukur, Daud ngasup, ngaloken, ras ngangkai sai kai si ikataken Tuhan. Ternyata arah kiniteruken ukur enda me mpengasup ia memahami, ternyata kai si pindona la isehken Tuhan, tapi enda ialihkenna man anakna, idahna i je si mehuli, e maka ngasup ia ngataken bujur. Jadi, adi sibabai ku bas kegeluhenta, kita ertoto man Tuhan. Si pindolah A, tapi bereken Tuhan B. Nah, banci jadi kita merasa tersinggung, ntah kin pe la nyaman. Ndai tutus teta ku gereja enggo banci urak. Sebalikna, si pindo A, bereken Tuhan A, kita merasa bangga. Ya. Lit je siakap harga diri. Nah. I jenda kita ibabai, lit kebanggaan tersendiri tupung seh bagi si isuraken kita, Situhuna enda labo bage si maksudken Tuhan. Megati siidah adi sibandingken misalna i bas momo kebaktin Minggu. Enda kebaktin Minggu, kita la erkebaktin Minggu i bas gereja enda, momonta pe ikirim arah WA. Tapi adi ia icetak, biasana persembahen pengataken bujur. Isina kai, sinehken persembahen enda erkiteken Tuhan si gejapkenna masu-masu geluhna, seh bagi si isurakenna. Labo kuakap lit redaksi persembahen pengataken bujur erkiteken Tuhan la megiken pertotonku nina. La seh sura-surangku nina, sehkenna persembahen pengataken bujur. Lang, la lit si bage rupana. Jadi arah Daud ibabai kita i bas ertoto iperluken kerendahan hati. Ngangkai Tuhan i bas kerina situasi, terlebih si la bagi ukurta. Engkai kapndu asa genduari COVID-19 lalap la erkedungen? Kurang kin kapndu jelma beluh i bas doni enda, nterem kalak beluh. Ya. Banyak orang luar biasa. Alat-alat canggih, teknologi luar biasa, tapi gua maka lalap la erkedungen. Adi kita memahami Tuhan di balik COVID-19, mungkin ate Tuhan merendahkan hati orang-orang yang sombong. Persoalenna teremna kalak sombong me bage ia. Kerendahan hati e kunci untuk memahami kai si ibereken Tuhan si la seri ras si pindo kita. E maka i bas ayat 20 nina, "O Tuhan, la lit ise pe bagi Kam. Gelgel nari pe enggo me ieteh kami maka Kam ngenca Dibata." Daud mengakui keputusan Tuhan itulah yang luar biasa, yang terbaik. E si pertama, si peduaken. Ayat 25 ituduhken makana andalan Daud labo pikirenna, pertimbangenna, tapi gegeh toto. "Pang aku notoken pertotonku enda man bandu, o Dibatangku," nina, "sebab enggo ipetangkasndu kerina man bangku suruh-suruhenndu, janah enggo ikatakenndu man bangku maka Kam erbahan kesusurenku jadi raja." Raja Daud ertoto man Dibata i bas ia enggo naksiken kerina pendahin Dibata i bas geluh bangsana. I jenda ibabai kita makana doa itu adalah nafas kehidupan orang percaya. Tupung ia ertoto, bagi Daud ndai ia nggejapken lit kekuaten si ibereken Tuhan. Jadi doa adalah nafas hidup orang percaya ningen e. Tupung lit kalak Kristen tapi la ia ertoto, situhuna ia bali ras mayat hidup, ya. Mayat hidup ertina kulana erdalan-dalan tapi labo lit gegehna. Man Daud, doa itu adalah kekuatan. Arah pertoton idatna semangat guna ngasup ngalaken erbage-bage situasi geluh. E makana idukung kerna si e i bas Matius 26 ayat 41, nina, "Erjaga dingen ertotolah gelah ola kam ndabuh ku bas percuban. Ukur mehuli me, tapi daging kote kap." Bali keadanna ras Daud, ukurna mehuli, mbangun rumah pertoton e mehuli. Tapi i bas mehuli ndai, banci ia ndabuh ku sura-sura daging, soal kesombongan, adi e isehi, adi la ia ertoto man Dibata. Tapi ternyata i bas ia ertoto man Dibata, ia la ndabuh ku bas sura-sura daging. I bas kegeluhen Daud, doa itu adalah saluran berkat atau saluran kuasa. Nah, e maka tupung kalak ertoto, tanpa isadarina lit gegeh ibereken Tuhan, e jadi ingan isalurken gegeh ndai. Menarik, lit enda peneliti Pustaka Si Badia, bahanna kesimpulen bagenda. Setiap wari nina, Yesus minimal ertoto 3 jam. Em sebabna nina, Yesus ngasup mpelawes setan i bas waktu 2 detik. Yesus mampu mpekeke kalak si mate i bas waktu 5 detik. Yesus ngasup si lumpuh enda erbahan, ibahan erdalan, enda i bas waktu 3 detik. Jadi enda lit 2 detik, 5 detik, ras 3 detik. Kerina nina si meneliti Pustaka Si Badia ndai erkiteken kuasa doa. Nah. Jadi melala kal nge enda gunana ertoto, baik secara medis, teliti, punya teliti i bas Pustaka Si Badia. Malah nina ertoto enda pe sel darah merah dalam tubuh manusia itu lebih cerah, lebih sehat nina tupung ertoto. Coba sibayangken, kai nge ndia kaitenna akapndu ertoto kita ras kondisi sel darah merah i bas kulanta enda. Tapi enda kerinana enggo masuk ke bas penelitian-penelitian orang medis. Jadi memang doa itu walaupun teridah tempa sederhana, tapi enda ternyata erkuasa. Si peteluken, man Daud jawaban doa itu tidak penting. Ayat 26 nina, "O Tuhan, Kam kap Dibata, janah enggo ibahanNdu padan si mbelin man bangku." I bas kerina si isurakenna la isehken Dibata, tapi sada hal si pasti, padan Tuhan itu la berubah. Kekelengen Tuhan, gia nterem kalak mpersoalken jawaban doa. Jawaban doa lit telu ningen, iya, tidak, dan tunggu dulu. Tapi man Daud si telu enda la penting. Si penting e mekap uga ia ngangkai kerna Tuhan. Lit sekalak dilaki, ia mbur, ya, jadi enggo over, enggo lebih berat badanna. Lit sada kebiasaanna, ia suka makan coklat. E maka reh teman-temanna, ia enggo banci kurangi nina, dietlah, lanai sehat. Nah, e maka ertekad ia, ban rusur enda itokoh-tokohi teman-temanna ban ia mbur ndai, enggo banna tekad. Lit sada toko kue i bas kutana, megati ia lewat i je adi ia bawa kendaraan. Jadi banna tekadna untuk mendukung diet, aku lanai lewat arah toko kue ndai, gelah ula kutukur coklat. Em tekadna. E makana sada wari, jumpa ia ras teman-temanna ndai, pas ia ndarat bas toko kue ndai. Padahal tekadna ndai enggo katakenna man teman-temanna. Kai nina teman-temanna, "Uih, apai si diet ndai?" nina. Ia sangana kak, "Ah," nina bage panna coklatna ndai. Jadi dungna ban senggetna ia kai nina man temanna ndai, "Aku situhuna enggo ndai ertoto man Tuhan." "Uga totondu?" nina teman-temanna. Ningku ndai man Tuhan, "Aku kunende dalan kerina dahndu macet kerina, kecuali dalan lebe-lebe toko enda," nina. Jadi ningku man Tuhan, "Tuhan, tolong aku, sampat aku, gelah dietku tetap terjadi. Adi menurutndu kari, aku perlu ku toko enda, bereken ingan parkir man bangku," ningku nina. Ban toko kue ndai dahndu laris, ingan parkir dem kin rusur. Jadi dahndu dung kutotoken nande kuaminken. Lewat aku nina, la lit ingan parkir nina. E maka berikutna kutotoken, "Tuhan, adi atendu kin aku singgah, bereken ingan parkir man bangku," ningku nina. Enem kali aku lewat nina, dungna lit ingan parkir ndai. E maka parkir aku, e maka kutukur roti enda nina. Tawa temanna ndai kerina. Kekelengen Tuhan, enda sada ilustrasi mengingatkan kita, terkadang lit pemindonta man Tuhan, kita menegaskan dengan berbagai cara, e harus ipeseh Tuhan. Padahal adi nina kalak si erkiniteken, doa itu adalah alat menyelaraskan kehendak Allah menjadi kehendak kita. Jadi kita nge enda menyelaraskan kepada Tuhan, labo Tuhan si menyelaraskan sura-suranta e jadi sura-surana. Tupung kita ertoto, i je kita masuk ku bas wilayah Dibata, teosentris. Jadi Daud enda memasuki wilayah Tuhan, iakuina makana keputusan Tuhan itu yang terbaik. Keputusan Tuhan yang terbaik. Allah sentral. E maka la banci kita main-main i bas ertoto enda. Bali ras Job, totona man Tuhan enda tepat sekali. Tuhan si merekensa, Tuhan si muatsa, terpujilah gelar Tuhan. Mere, muat, ras dalam semuanya, Dibata i je jadi pusat. Enda me ia i bas ertoto. E makana tema si seh man banta i bas kebaktin minggunta enda, e me kap ertoto ngataken bujur man Dibata. Bali ras judul teks si iman oratenta ndai, uga kita ertoto ngataken bujur man Dibata. Renungen enda pe mabai kita makana 10 wari ku lebe enda, mulai kari wari Kamis, 3 wari kita ngelakoken prapekan doa. 7 wari kita ngelakoken pekan doa dengan model yang berbeda. Kita harus i rumah-rumah. Mungkin lakon persadan pe enda tunda, enggo dua kali kita penundaan perjamuan kudus. Tapi tek kita enda sada sarana si iaturken i bas gerejanta guna mengasah kepekaanta jumpa kita ras Tuhan. Stay at home, sada keluarga kita erbahan pekan doa enda, erbahan prapekan doa. Kami enggo sikapken kami kari tata ibadahna, gelah banci enda silakoken i rumah-rumah. Ula sekali lewat, ula hanya sekali, ya, enda dahin gereja bage ia. Tapi e tuhu-tuhu gunana man banta kerina. Uga kita banci ndalani kegeluhen enda alu tetap ngataken bujur man Dibata, bali ras si ibahan Daud. i bas ia ngalaken sada kecibal geluh, i bas ia ersura-sura guna membangun rumah pertoton. Tapi ternyata nina Tuhan, la banci. Kekelengen ni Tuhan, penutup kata Dibata enda, ituriken kami sada kisah kerna sekalak anak. Sekalak anak ia ngikuti pertandingan mobil mainan. Ya, i bas pertandingan mobil mainan ndai, lit empat kalak ia masuk ku bas pertandingan final penentuan juara. Jadi, mobil ndai labo luar biasa. E makana ope ibenaken pertandingan final ndai. Mis ia kusuki-suki ingan bertanding ndai. Lipatna tanna tungkuk ia. Erkusik ia, ertoto ia man Tuhan. Muit-uit babahna, nina bage. Dung amin benakenlah pertandingan ndai. Benaken pertandingan ndai, gendek cerita, juara me si ertoto ndai. E maka reh nina si maba acara pertandingan ndai. Reh nina man anak-anak si menang ndai. "Oh, mantap, doamu didengarkan Tuhan," nina. "Kai nge ndai isi pertotonndu ndai maka dungna kam menang?" nina. Kai nina anak-anak ndai? Iban me arah pengeras suara, sebab nterem si nonton. Reh nina, "Aku ndai ertoto," nina, "labo gelah aku menang. Tapi adi talu aku, kupindo man Tuhan gelah ula aku banna ngandung," nina. Nah, ia ertoto dalam segala kondisi apapun ipengasup Tuhan ia ndalanisa. Jadi bagem kegeluhenta rahasia berdoa. Melala hal si la terukur kita secara manusia yang terkadang membuat kita tidak mengucap syukur. Tapi pengendesenta pe man Tuhan, i bas si la bagi ukurta enda, la bas kendalinta pe, ngasup kita ngataken bujur man Tuhan. Tetaplah ertoto. Amin. Ras kita ertoto. Ialoken kami kataNdu, Tuhan. Bereken pengangkan man kami kerna sarana penghubung si iberekenNdu, si enggo ituriken Yesus, bage pe enggo ibahanNa jadi sada usihen. Makana lit sada pertoton jadi patron man kami kalak si erkiniteken guna jumpa ras Kam. Iendesken kami kegeluhen kami, o Bapa, segelah i bas kegeluhen kami rembak ras Kam arah pertoton kami. I je kami ngangkai si mehulina si isikapkenNdu man kami. Alu bage pengakun Daud nandangi Kam Dibata si Mbelin, enda tetap banci iakuken kami pe i bas kegeluhen kami. I bas Yesus Kristus reh kami ertoto. Amin. Kekelengen ni Tuhanta Yesus Kristus si bengketi ku bas pengakun kiniteken. Mari dage raduken kerina kalak Kristen i belang-belang doni enda siakuken kinitekenta, ninta ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal, Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i dur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Seh paksana sisehken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Masmur 125 ayat 1 seh 2, enda palas kata Dibata man banta. Kalak si ernalem man Tuhan bali kap ras Deleng Sion, nteguh la mugur-ugur dingen la terpiser rasa lalap. Bali ras deleng-deleng sekelewet Jerusalem, bage pe pengkeleweti Tuhan bangsaNa, genduari nari seh rasa lalap. Amin. Tupung kita ngendesken persembahenta, rende kita Kam si Mbelin. Sibengketi ku bas pertoton syafaat. Ertoto kita. Sada bagin pemereNdu, o Tuhan, iendesken kami jadi persembahen kami. Ngaku kami persembahen enda labo metunggung i adep-adepenNdu, tapi mekuah ateNdu, Bapa, ipasu-pasuNdu guna banci pakeken i tengah-tengah gerejaNdu. Si tading i bas kami pe pengasup kami guna makekenca, terlebih pe i bas kondisi perekonomian kami genduari enda la bagi biasana. Kam tetap si ncukupken si iperluken kami dingen mpetetap ukur kami ngikutken Kam i bas kerinana. Bapa si ni Surga, ngataken bujur pe kami man baNdu, sebab i bas situasi ngalaken COVID-19, banci denga kami ngelakoken kebaktin Minggu gia model live streaming. Tuhu Bapa, enda sada kebaktin si iakap kami la sempurna, tapi mindo kal kami perkuah ateNdu segelah Kam si mbereken kesempurnan man kami. Kerina perpulungenNdu si ngikuti kebaktin secara live enda, pasu-pasuNdu ia, o Bapa, i bas ia nggejapken muas melihe nandangi Kam. Arah kebaktin si bagenda rupana pe banci ia ibesuri alu kataNdu, ras pe nggejapken perjumpanna ras Kam arah ende-enden pujinna. Itotoken kami kerina ngawani perpulungenNdu, khususna GBKP Simpang Awas Binjai. Sampat ia, Tuhan, guna ngalaken wari-wari geluhna tetap i bas Kam. Bage pe si ngikuti kebaktin enda di luar perpulungenNdu Simpang Awas Binjai, uga gia kecibal geluhna, o Bapa, Kam si natang-natang geluhna. Tetap ia ndarami Kam i bas kerina kecibal geluhna, terlebih pe metedeh ia jumpa ras Kam arah tep-tep pertotonna. Itotoken kami pe, Bapa, perdalan gerejaNdu seterusna, terlebih i bas rencana si enggo iaturken gerejaNdu GBKP guna ngelakoken pra pekan doa mulai wari Kamis enda, telu wari pra pekan doa, pitu wari ngelakoken pekan doa. Bapa, enda tuhu-tuhu alu cara si berbeda harus ilakoken kami i bas tep-tep rumah, la idampingi serayan Tuhan setiap rumah. Tapi tek kal kami, Tuhan, Kam hadir dingen i tengah-tengah perpulungenNdu, i je iajariNdu ia arah kataNdu guna ngerembakken dirina ras Kam. Tuhu-tuhu Bapa, pandemi COVID-19 enda mabai kami erlajar, uga kerembakken kami ras Kam enda ibangun kami mulihi. Bage Bapa, iendesken kami kerina acara enda ku Kam. Bage pe itotoken kami perpulungenNdu si paksana sakit, tetap kami ertoto kerna kekelengen kami Nande Immanuel beru Sembiring, Nande Bella beru Simanjuntak, Bapa Mary Ginting, Bapa Harpen Surbakti, bage pe Nande Apin Ginting, ras pe naras diaken kami, e mekap Bapa Calvin Sembiring, bage pe kerina orang tua kami si lansia, si la isingetken kami gia gelarna, o Bapa, si kote daging kulana. Mekuah ateNdu, o Bapa, Kam si njamah daging kulana, sampat ia tetap guna erpengarapen man baNdu, sebab pengarapen i bas Tuhan la pernah mengecewaken. Bage pe itotoken kami kerina keluarga si mendampingi, Kam si mpegegehi, si mpengasup ia. Itotoken kami pe perpulungenNdu si enggo ngendesken persembahen pengataken bujurna, persepuluhenna ras persembahen-persembahen si deban, guna mendukung perdalan gerejaNdu i bas situasi COVID-19. Bapa, sampat ia, tambah-tambahkenNdu pe rejeki man bana. Bage pe itotoken kami perpulungenNdu si ulang tahun seminggu ku lebe enda, subuk ulang tahun ketubuhen bage pe perjabun, Kam si masu-masu. Bapa si ni Surga, itotoken kami pe kerina pendahin perpulungenNdu, i bas si kugapana pe ulih si ialokenna, Tuhan, cukupkenNdu. Bage pe i bas paksa enda tetap kami notoken kerna kerina serayanNdu. Gelah tuhu-tuhu Bapa, rawin jemba kerinana guna mereken pendampingen man perpulungen Tuhan i bas kerina situasi si nialakenna. PakekenNdu ia, o Bapa, guna jadi tan Tuhan, i bas mereken kekelengen perhatin man kerina perpulungenNdu. Bage Bapa, ngataken bujur pe kami man bandu kerna kebaktin kami wari sendah, enggo idukung arah pendampingen pertua diaken BPMR, bage pe kerina anak-anak Tuhan si enggo mereken dirina guna ngelai Kam subuk sebagai pemusik, bage pe song leader, bage pe si ngaturken operator i bas acara kebaktin minggu enda. Kam si nambah-nambahken kepentaren man bana terlebih talenta guna mpermuliaken Kam tole i bas wari-wari si reh enda. Bujur Bapa, guna nerusken kegeluhen kami kenca dung kebaktin enda, pemindon kami tetap Kam sekawal kami. Babai kami ngidah kerna sura-suraNdu si mbelin i bas kegeluhen kami. Ula kami ngadi hanya ngidah penatap kami secara kula, tapi mata kami, mata kiniteken, enda banci ngidah arah si la teridah mata kula kami. DengkehkenNdu pertoton kami. I bas gelar Tuhan Yesus Kristus, reh kami man bandu. Amin. Sibengketi perpadanen man Dibata alu responsoria. Dibata kap inganta ertoto, inganta nuriken isi pusuh ukurta. Erpadan aku, o Tuhan, ku Kam me kuturiken isi pusuhku, inganku erpengendes i bas kerina perbeben geluhku. Kalak si setia man Dibata itegu Dibata kap pusuhna, i bas rukur ras ndahiken si mehuli. Ateku tetap setia man Tuhan, penggurunku i bas rukur ras ndalani kegeluhenku. Kalak si tutus ertoto ikuhi Dibata alu gegeh ras kepentaren, i bas ndalanken si mehuli man kerina jelma. Ateku tetap nuriken sura-sura pusuhku man Tuhan, pengasup aku jadi pasu-pasu man kerina jelma. Teklah dingen tetaplah kam ertoto man Dibata. IalokenNdu kap kai si pindondu arah pertotonndu. Mari sipepaguhi perpadanenta alu ngendeken Adi ras Yesus. Ertoto kita bagi si enggo niajari Tuhanta Yesus Kristus, ninta dage. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si lalap nari, sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Geluhkenlah geluhndu i bas pertoton. Dibata ndengkehken pertotonndu jenari alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kam ku bas kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, njadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin.